Kuressaare linna elanikud ja külalised, kallis Eesti rahvas. Minu jaoks on suur au täna siin seista ja õnnitleda teid Eesti lipupäeva puhul. Kui keegi küsib mu käest, kas tänane päev on meile eriline ja tähtis, siis julgen ma vastata, et tänane päev on meile sama eriline ja tähtis kui taasiseseisvumispäev või Eesti Vabariigi aastapäev. Selle aasta Eesti Vabariigi tähistamine oli meile kõigele šokeeriv, sest terve Euroopa, terve maailm sai üsna tugeva löögi. Samas aga ma leene, et praegu on just see aeg, mil Eesti lip peab olema kui mitte kunagi varem igal pool üleval. See näitab väga selgelt, et me oleme meie riigile truuks. Oleme alati valmis meie riige kaitsma ja teeme kõik võimaliku meie riigi edasiseks arenguks vaatamata erinevatele kriisidele. Head sõbrad, ma õnnitlen teid Eesti lipupäeva puhul. Suur tänu! Meil on täna mitu põhjust, miks me siin saadamas viibime. Üks on siis Eesti lipupäeva tähistamine ja teine on järgmise osa avamine, võib nii öelda, sest saadama projektiga me oleme tegelenud siin aktiivselt aastast 2015. Aastal 2018 sai valmis see sama osa, kus me praegu viibime. Ja nüüd eelmise ning selle aasta jooksul me oleme aktiivselt tegelenud järgmise etappi töödega ja eelmisel nädalal saime nende töödega ühele poole ja nüüd on siis õige aeg selleks, et selle järgmise etappi pidulikult avada. Tere ka minu poolt. Nagu ikka, siis sadamat ei tee keegi üksinda valmis, vaid meil on ka hulgalised partnereid, kes kaasa aitasid selle tööga ja seega ma tahaks tänada kõiki meie partnerid, kes meil abiks olid ja kellega koostöö väga hästi sujus. Et esimesena ma kutsuks meie projekteerija, Est Consulti esindaja siia palun. Järgmine etab. Minu käest ükskord küsite käest kolmas, neljas, ma siin vahet ei ole. Tähtis on see, et me tegeleme arendused edasi. Ja meil on praegu töös ka kalorisaadam ja lisaks sellele on kohe tulemas ka muuli taastamise projekt. Nii et edu meile kõigile. Ma tänan. Thank you.
Давайте все всем поднимем руки высоко и помашем друг другу, поприветствуем друг друга. Очень рады видеть вас всех в этом... Tervist, tervist, on minu poolt. Austatud Narvasi linna elanikud, külalised, kõik siin viibijad. Mul on tõesti hea meel, et vaatamata muutuvale ilmale on täna siia tulnud nii palju inimesi selleks, et meiega koos tähistada suve poe algust. Paljude inimeste meelest on aasta parim aeg suvi, eks ole? Ma arvan, et olete minuga nõus. Meie kandi inimeste arvates on parim suvi alati siin. Meil Narvaeses linnas, kus on alati päike. Ja ma loodan, et selle aasta suvi tuleb ikkagi sama soe ja päikese külane nagu eelmisel aastal oli. Mis siis, et tänane ilm ei ole niimoodi ideaalne selleks. Ja enda poolt ja linnavalitsuse poolt soovin teile kõigile ilusat suve ja palju unustamatuid hetki. Suur tänu! Siitä, чтобы было крутое! Вот, это лучше. Сегодня у нас насыщенная программа. Fuera de Rita, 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 f
голосы. Прислушиваемся, где же наша Арива и хорошая.